Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan duduknya kita di majelis ilmu ini bujur-bujur membawa pada kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Kaifa Takunu Ghaniyan. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatawaddau fasami'tuhu yaqul Allahumma ighfir li dhanbi wa wassi' li fi dari wa barik li fi rizqi. Qultu ya Nabi Allah, laqad sami'tuka tad'u bi kada wa kada. Faqala hal tarahunna tarakna min syai'. Diriwayatkan dari Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Musa berkisah, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatawaddau. Suatu hari aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ketika itu Rasulullah lagi berwudu. Fasami'tuhu yaqul, aku pun mendengar di sela-sela Nabi berwudu itu Nabi berdoa, Allahumma ighfirli dhanbi, ya Allah ampuni dosa ulun, wa wassi' li fi dari, lapangkan ulun di dalam rumah ulun, wa barik li fi rizki, dan berkahi gasan ulun akan rejeki ulun. Ini doa Nabi nang didengar Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. Qultu, aku pun berucap, jar Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, aku pun berucap kepada Rasul, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, laqad sami'tuka tad'u bi kada wa kada. Sungguh ulun mendengar pian berdoa dengan begini dan begini. Jadi Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari tadi setelah mendengar doa Rasulullah itu sedikit heran, kenapa doa Nabi kayak itu. Ulun tadi mendengar doa pian kayak ini kayak apa maksudnya. Nah, paham lah dia. Lalu ujar Nabi, hal tarahunna tarakna min syai'. Ujar Nabi, bagaimana ikam lihat isi doa itu? Apakah ada nang tasisa nang belum aku pinta? Apakah ada sisa nang belum kau pinta? Doa tadi lengkap gasan hidup, jar Nabi. Kadang ada sisa lagi. Itu poin-poin penting yang harus dipinta kepada Allah Ta'ala, maksud Nabi. Nah, perhatikan doanya. Karena jar ulun semalam setiap doa yang dibaca Nabi atau doa dibaca sahabat atau tabi'in atau orang soleh, para wali, itu isi doanya itu pelajaran kesan kita.
Termasuk ini Allahumma gfirli dzambi Nabi. Nabi meminta ampunan kepada Allah pertama. Ya Allah, ampuni dosa ulun. Allahumma gfirli dzambi. Ini untuk kepentingan akhirat. Orang yang dosanya terampuni di akhirat aman, damai, selamat. Sebutin doa yang dipinta. Wa wasi'li fi dari, lapangkan gasan ulun di dalam rumah ulun. Kelapangan, kenyamanan, kebahagiaan di dalam berumah tangga. Nabi memohon diperluas kelapangan di dalam rumah. Kayak apa kelapangan ini? Keharmonisan. Tadi pertama, dosa diampuni. Itu utama gesan akhirat. Yang kedua, kelapangan dalam rumah. Lawan bini kada becakut. Seirama, samuak saliur. Paham labian samuak saliur? Artinya sakit mau sakit bersama, nyaman apa lagi? Kan ada beberapa istri itu oknum binian lah. Ada uang abang sayang, kada uang abang ditendang. Tapi kada orang sini ada itu. Artinya kada mau samuak saliur. Ketika laki berduit, disayang, dikusuti behimat. Ketika laki bangkrut, lagi sakit, usaha macet, ini itu diranguti saban hari. Dijapai mencatuk. Nah, tapi kada orang sini aja dulu. Ini mungkin orang yang jauh di Zimbabwe. Jadi kada orang Indonesia lah. Nah, itu artinya rumah tangga nang kada lapang. Kada nyaman. Posisi suami di dalam rumah itu, istri itu akan sayang lawan inya kalau lagi berduit aja. Ada nyaman rumah tangga itu. Baik peraya begini. Begitu pula kelapangan dalam rumah tangga, hubungan antara kuitan lawan anak harmonis. Nang anak baik lawan kuitan, nang kuitan baik lawan anak. Kada bakalahi, kada basangkal-sangkalan. Baik sebagaimana seharusnya rumah tangga Islami antar kuitan lawan anak. Nang anak paasian. Ujar kuitannya, jangan tapi rancak bulik tengah malam bakawan-kawanan. Jam 10:30 bulik sudah. Jangan tapi kujuk-kujuk menghabiskan pertalite. Bulik nang anak paasian. Karena kekhawatiran kuitan itu bentuk kasih sayang. Ujar kuitannya, jangan tapi bakawan lawan bebuhan nang macal-macal. Bebuhan nang kada karuan tampuh kalayangan bagat di jalan. Cari kawanan nang baik haja. Alumni pesantren kah atau sekolah umum tapi pecinta kebaikan, majelis ilmu dan yang lain. Itu kawani. Maasi ng anak. Nyaman rumah tangga tuh. Sesugih apapun kuitan, setinggi apapun jabatannya, sebesar apapun dan sebanyak apapun digit nol gajinya, kalau nang anak nakal, kada paasian, naudzubillah lebih-lebih pecandu obat-obat terlarang, kada bahagia kuitan. Walau sugih ada kekosongan di hati itu nang kada akan terisi kecuali nang anak baik. Makanya Nabi itu mengajar kita berdoa, wa wasi'li fi dari, ya Allah lapangkan ulun atau luaskan kelapangan bagi ulun dalam rumah ulun, internal keluarga. Lawan bini baakur babaikan, samuak saliur,
lawan anak harmonis, lawan manantu kada tapahwal, termasuk tuh. Manantu lawan mintuha amun pina kada sejalan, kada nyaman rumah tangga tuh, sarba salah nang laki. Iya. Atau manantunya lakian, sarba salah nang bini menghadapi memilih antar laki lawan kuitan. Jangan sampai bini ikam itu disuruh memilih antar ikam sebagai suami atau antar kuitan inya, kuitan si bini. Kasihan inya. Jadi posisikan pian itu mengalir terus. Apabila ternyata mintuha pinakaras hendak ini mengalahlah sidin orang Tuhan. Jangan kehendak aku suami terserah kowe bini-biniku juga nang maranakakan bini ikam siapa? Bujur ikam tanggung jawab sepenuhnya sekarang. Tapi ikatan antar bini ikam lawan mintuha itu kuat. Harus juga dibaiki. Ketika mana manantu kada bakur lawan mintuha kada nyaman juga rumah tangga. Amun menantunya lakian nang bini kasihan tekanan batin. Harus bebebaik lawan laki, salah-salah pandir kena kuitan nang tersinggung. Bebebaik lawan kuitan nang laki pulang tersinggung. Kada nyaman rumah kayak itu. Biar gaji 15 juta. Kalau internal dalam berumah tangga tuh hubungan antar orang-orang yang terikat dalam ikatan pernikahan kada baik. Termasuk juga baiparan lawan ipar. Amun lawan ipar kada bakuran kada nyaman rumah tangga tuh. Termasuk juga kena keluarga dari bini, pamannya kah, marinanya kah, wa wasi'li fi dari, ya Allah lapangkan ulun dalam rumah ulun. Nabi melajari dah, minta itulah Allah Ta'ala supaya hubungan kita dalam internal keluarga itu baik, berakuran. Kadusan yang harus ikam milih, aku kan milih kuitan ikam. Itu dialog nang kalau kawan di TV aja, jangan ada di dunia nyatanya tuh. Marista. Pilih aku apa pilih orang tuamu? Kayak apa? Memilihnya bingung gitu. Jangan kawan dibalah dua awak. Tapi gak ada kawan. Amun di film-film wajar lah itu. Demi rating kan. Supaya ada nang sangkal nonton, ada nang manimbai ke remote melihat. Tapi kalau dunia nyata nang kayak itu, kasihan loh. Wa wasi'li fi dari, ya Allah jar Nabi lapangkan ulun dalam rumah ulun. Tuh kedua. Kada bahagia kalau rumah tangga kita tuh kada nyaman, adem ayem kada nyaman. Biar banyak duit. Yang terakhir, wa barik li fi rizki. Banyaki rezeki ulun. Nah, itu doa terakhir tuh. Barik berikan keberkahan dalam rezeki ulun ya Allah. Artinya lancarkan rezeki ulun. Abu Musa Asy'ari, ya Nabi Allah jarsidin, wahai Nabi Allah, ya Rasulullah, laqad sami'tuka tad'u bi kada wa kada. Ulun mendengar pian berdoa kayak itu tadi. Kayak apa maksudnya? Kenapa maksudnya kada meminta yang lain aja? Tiga itu nang pian pinta. Apa jawaban Nabi tadi? Hal tarahunna tarakna min syai'. Wahai Abu Musa Asy'ari, bagaimana engkau lihat doaku tadi? Apakah menyisakan sesuatu yang penting lagi yang belum kupinta? Maksud Nabi lengkap bin komplit sudah di tiga itu. Kalau tiga itu dikabulkan Allah sesuai permintaan kita, aman, damai, nyaman, tentram, akhirat dapat. Dunia damai, bahagia, sentosa, ruhui rahayu. Tahu lah ruhui rahayu kan. Karena kan wahininya ada tahu istilah-istilah nang bahari itu. Nah, apa ruhui rahayu itu ngaran orang Jawa lah ya. Ruhui rahayu, sakinah, mawaddah, warahmah. Yang ketiga, rezeki lancar. Keberkahan dalam bercari. Ada terus rezeki ketika mana lagi membutuhkan tuh nah. Baras kada tiis di dapur lah bahasa lainnya. Tiga ini kalau dipenuhi, apalagi jar Nabi, nah anak dipinta. Akhirat selamat, di dunia dalam internal rumah tangga gembira,
kemudian rezeki lancar, lengkap. Tapi nangaran manusia nafsu kurang masih pengen itu ya. Sebutin lagi, ya Allah tambahkan bini ulun ya. Daur. Itu menambah prahara dalam rumah tangga pian kada kebahagiaan. Paham itu maksud doanya lah. 3 itu hal pokok tadi. Ampunan dosa, bahagia dalam internal rumah tangga, rezeki lancar. Hal taraf min syai'. Kada ada lagi nang tersisa. Komplit itu jar Nabi dah. Nah, ini ingatakan poinnya. Ampunan, bahagia dalam rumah tangga, rezeki lancar. Komplit dah kalau kita bisa bisi 3 nenek. Tapi nang bujangan belum bang. Kaina. Waruya annahu abta'a rajulun min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma atahu faqala lahu ma abta'aka anna. Qala as-saqmu wal faqru. Faqala lahu afala u'allimuka du'aan yudhibullahu bihi anka saqma wal faqra. Qala bala ya Rasulullah. Faqala qul la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut walhamdulillahil ladzi lam yattakhid sahibatan wala waladan. Nah, ini salah cetakan. Walam yakun lahu syarikun, yakun hilang. Tambahi ya kaf nun. Walam yakun lahu syarikun fil mulki. Walam tambah pulang yakun, walam yakun lahu waliyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Dicetakan yang hanyar itu ada ini. Di sini yang kurang dicetakan lawas yang ada gambar emas bergiranatnya. Waruya annahu abta'a rajulan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu. Diriwayatkan bahwasanya ada seorang laki-laki dari sahabat Nabi terlambat dalam segala hal mengikuti kegiatan Nabi. Jadi ada seorang sahabat yang tadinya rajin dalam mengumpati kegiatan dakwah Nabi, hadir dalam tausiah Nabi, berjamaah lawan Nabi, tiba-tiba orangnya hilang, nggak ada kelihatan, atau datang tapi lambat. Tsumma atahu, Nabi pun mendatangi sahabatnya nang pina kada kelihatan lagi tadi. Faqala lahu, Nabi pun berucap pada sahabat tersebut, ma abta'aka anna, apa nang mu'alah pian lambat mendatangi kami? Apa nang mu'alah pian ni jarang kelihatan? Kenapa pian ni kadang kayak bahari rajin gitu? Ajak ada terus, ini pindah kada tapi kelihatan. Apa jawab sahabat tadi? As-saqmu wal faqru. Ya Rasulullah, nang mu'alah ulun kurang rajin lagi umpat pian. As-saqmu wal faqru, sakit dan kemiskinan, garing dan gak ada berduit. Tapi garingnya tadi gara-gara gak ada berduit bang, membatinnya. As-saqmu wal faqru, sakit dan kada berduit ya Rasulullah. Nah ini tadilah kadang-kadang didustakan, orang nang berduit lebih rajin ibadah daripada nang kada berduit lalu. Umum orang awam itu. Tapi kalau para wali, orang soleh, istawa indahu al-dhahabu wal hajaru. Berduit kada berduit, ba'amas kada ba'amas, beisi batu kada beisi batu, kada berubah. Itu orang soleh, orang wali. Tapi orang awam tergambarkan di hadits ini. Ketika kada berduit, panguli disuruh adzan
lambat. Allah Akbar, Allah Akbar. Orang hendak berbangun guring baksa ya. Tapi ketika ada duit, Allah Akbar, Allah Akbar. Kadang-kadang didustakan, itulah konsep orang awam. Makanya tadi wabarik li fi rizki. Nabi mengajari kita umat yang awam minta pada Allah barakah dalam rezeki, luasnya rezeki. Setelah ia menjelaskan alasan kepada Nabi kenapa lambat datang lawan Nabi, asaq wa faqru, dua hal. Sakit lawan gak ada berduit. Apa jawab Nabi? Faqala lahu afala u'allimuka du'aan. Apakah engkau mau saya ajarkan sebuah doa? Handaklah pian ulun lajari sebuah doa, jar Nabi. Yudhibullah bihi anka saqma wal faqra. Yang mana dengan doa tersebut Allah akan angkat dari pian sakit pian dan kefakiran pian. Doa pulang nih amalan. Qala, sahabat ini menjawab, bala ya Rasulullah. Tentu aja ya Rasulullah. Lajari ulun doa itu. Faqala, Nabi lajari doanya, kul, katakanlah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Walhamdulillahilladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Walam yakun lahu syarikun fil mulki. Walam yakun lahu waliyyun minadh-dhulli. Wa kabbirhu takbira. Ingat, tambahi tadi, walam yakun lahu syarikun fil mulki walam yakun lahu waliyun minadh-dhulli wa kabiru takbira. Karena ini ayat Al-Qur'an. Jadi doanya lumayan handap, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Saya bertawakal kepada Sang Maha Hidup yang tidak akan mati, yaitu Allah. Walhamdulillahilladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Segala puji bagi Allah yang tidak membutuhkan pada teman dan tidak membutuhkan kepada keturunan. Sahibatan itu teman perempuan. Walada anak atau keturunan. Walam yakun lahu syarikun fil mulki, dan di mana Allah yang tidak ada sekutu baginya dalam kekuasaan. Walam yakun lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira, dan yang di mana Allah tidak ada siapapun yang bisa menghinakan Allah. Wa kabbirhu takbira, dan bertakbirlah kepadanya. Nah, ini doanya. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Walhamdulillahilladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Wa lam yakun lahu syarikun fil mulki. Wa lam yakun lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Lumayan panjang, tapi kada panjang benar. Ini diriwayatkan oleh Abu Ya'la, begitu pula Haythami. Al-istighfar, zikir yang keenam yang bisa melancarkan rezeki, yaitu al-istighfar. Banyak-banyak meminta ampun pada Allah Ta'ala. Wa huwa ahadul abwab allati turithul ghina. Istighfar itu adalah salah satu pintu yang mewariskan kekayaan. Wa tajlibul barakata, dan istighfar itu
menarik akan keberkahan, magnet bagi keberkahan. Wa turithul wafra, dan istighfar itu mewariskan terpenuhinya kebutuhan, al-wafra. Wa tanfil faqra, dan istighfar itu menghilangkan kefakiran. Wa tamuddu fil umri, dan istighfar itu memperpanjang umur seseorang. Wa tudhibul wizra, dan menghapus dosa seseorang. Istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lebih-lebih saat ini kita di bulan Rajab. Bulan Rajab ini bulan agung, bulan mulia. Ringkasnya, amaliyah apa paling afdal digawi di dalam bulan Rajab, yang mana Rajab ini syahrullah, bulannya Allah. Amaliyahnya adalah banyaki istighfar, banyaki minta ampunan lawan Allah Ta'ala, banyaki merenung banyaknya dosa, banyaki sesalan terhadap masa lalu nang hitam legam banyak kesalahan, lalu dorong hati untuk semangat minta ampun. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ini amalan bulan Rajab. Di samping dosa diampuni, istighfar pun melancarkan betul akan rezeki seseorang. Nyaman nih, dosa sudah diampuni, rezeki dilancarkan. Rabbun Karim, kita berisi Tuhan yang maha pemurah, maha penyayang, pemurah. Bahkan mengawali kitab sucinya dengan menonjolkan dua asmanya, maha pengasih, maha penyayang. Padahal banyak asma Allah yang lain. Al-Muntaqim, maha membalas dendam. Syadidul Iqab, maha dahsyat siksanya. Tapi Allah menonjolkan penyayang pengasihnya di awal kitab sucinya. Nang beristighfar, sudah dosa diampuni, rezeki dilancarkan, umur dipanjangkan. Kurang nang apa? Kemana lagi kamu hendak buka bercari Tuhan? Kita ini mentakutan lawan makhluk, buka kita pada makhluk itu. Yang takutan lawan preman, genal awaknya, tinggi, berotot, kekar, membawa parang. Bukahnya kita untuk keselamatan. Tapi ketika takutan lawan Allah Ta'ala, ada kemana buka? Harus lebih memaraki sidin. Itu solusi keselamatannya pulang. Kemana anak buka pian? Takutan Allah Ta'ala. Buka ke badang hutan di gumuk sana. Sama, tapi bebulik lawan sidin itu keselamatan. Maha pengampun, maha pemurah. Istighfar sudah diampuni dosa kita nih. Diberi pulang kelancaran rezeki. Kurang nang apa Tuhan kita nih, Allah. La ilaha illallah. Nah, bulan Rajab, amalia paling afdal istighfar. Ulama itu ditarim khususnya bulan Rajab itu setiap ba'da salawatil khams, setelah sembahyang 5 waktu, itu pasti zikirnya istighfar dahulu 70 kali. Istighfar tiap habis salat 5 waktu di bulan Rajab itu. Itu amalia paling afdal di bulan Rajab. Dan ingat, seseorang yang tergerak hatinya untuk mengucap istighfar, tanda orang tersebut diketujui oleh Allah Ta'ala. Ulama besar Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari, beliau pernah ditakuni, ayyu syai'in yaf'aluhu Allah bil 'abdi idza ahabbah. Wahai Imam Sahal, apa yang akan dilakukan Allah Ta'ala kepada seorang hamba ketika Allah cinta lawan hamba itu? Apa ciri-ciri Allah tuh katuju dengan seorang hamba? Wahai Imam Sahal, apa jawab Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari? Yulhimuhul istighfar inda taksir. Apabila Allah sudah cinta lawan seorang hamba, tandanya adalah Allah akan mengilhamkan
mengetuk hati hamba tadi agar beristighfar kepadanya ketika mana si hamba berbuat dosa. Kita nih tegawi dosa langsung ingat astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dapat ilham, bisikan dalam hati, lah kasihkan minta ampun. Lalu kita berucap astagfirullah, astagfirullah. Itu tanda mahabbatullah fik. Allah tuh ketujuh lawan dia. Ayyu syai'in yaf'aluhu Allah bil abdi idza ahabba. Apa yang digawi Allah kepada seorang hamba kalau sudah cinta? Yulhimuhul istighfar inda taqsir. Allah akan ilhamkan inya untuk beristighfar inda taqsir ketika berbuat salah. Tiba-tiba muncul penyesalan dalam hati. Aku nih tak salah nih. Kenapa semalam menjablay di pembatuan? Sadar aja banyak duit habis. Salah, aku dosa. Astagfirullah, astagfirullah. Nah ini tanda Allah cinta lawan dia. Sebaliknya hamba nang kada pernah muntungnya mau ucap istighfar. Berat untung baca istighfar gin ngalih. Kayak apa tadinya? La haula. Berat. Tandanya jauh dari Allah Ta'ala. Tapi nang banyak menyesal, astagfirullah, astagfirullah. 100 tiba-tiba membaca. 200 istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Setelah berbuat dosa, itu tanda Allah cinta lawan. Lebih-lebih bulan Rajab ini. Tapi jangan beristighfar ketika masih berlangsung berbuat maksiatnya. Bawa tasbih di pembatuan. Astagfirullah, astagfirullah. Kenapa ajar acilnya? Sekira imbang. Itu kada bima ulu-ulu supaya pian taubat cilai. Usir acilnya pian. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Di dalam surat Nuh Allah berfirman, Nabi Nuh berkata kepada umat sidin, istaghfiru rabbakum, mintalah ampun, beristighfarlah kalian wahai umatku kepada Allah, kepada Tuhan kalian, innahu kana ghaffara, sesungguhnya Tuhan kalian maha mengampuni. Ujar Nabi Nuh menyuruh umat sidin. Yursilis sama alaikum midrara, yursil majzum dengan fi'il amr. Niscaya Allah akan mengirimkan pada kalian hujan yang lebat. Sudah diampuni dosa, Allah beri rezeki hujan lebat pulang, jar Nabi Nuh. Wa yumditkum bi amwal, dan apabila kalian istighfar, Allah yumdit akan menganugerahkan pada kalian bi amwal dengan harta-harta, rezeki-rezeki. Wa banin, dan Allah akan anugerahkan keturunan anak kesembuhan ikam. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, dan Allah akan berikan, ciptakan pada kalian jannat, kebun-kebun yang segar. Wa yaj'al lakum anhara, dan Allah akan ciptakan bagi kalian anak-anak sungai yang deras demi kehidupan yang lancar. Nah ini dalam Al-Quran surat Nuh. Siapa orang yang beristighfar, 4 ini akan Allah beri. Pertama, Allah turunkan hujan lebat baginya. Yang kedua, harta melimpah ruah akan Allah lancarkan datang kepadanya. Wa banin, yang ketiga, diberi keturunan. Yang keempat, akan dianugerahkan jannat, kebun-kebun nang subur. Wa anhara, begitu pula sesungaian yang deras airnya, sehat. Di Al-Quran sudah kayak itu. Janji Allah Ta'ala dibalik istighfar. Kitanya aja lagi bujur-bujur kada beristighfar pulang. Bukan muntung wara. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ini otak kesana kemari nih, traveling. Kemana-mana pikiran. Astaghfirullah, malam ini Real Madrid ya. Astaghfirullah, astaghfirullah. Esok Chelsea lawan Persetap. Astaghfirullah, astaghfirullah. Harapan Chelsea yang bersetap.
Jadi otak kesana kemari muntung wara istighfar itu belum lengkap. Makanya jar Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah, wanita solehah yang luar biasa, istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Ujar Sayyidatuna Rabi'ah Adawiyah, terkadang istighfar yang kita baca itu membutuhkan istighfar pulang gara-gara istighfar yang beberamang. Istighfar yang dibaca orang tuh kadang membutuhkan dimintai ampun pulang gara-gara istighfarnya beberamang. Ya kayak tadi astagfirullah, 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 handap. Kada ada adab dikir lalu astagfirullah, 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 astagfirullah. Sambil nonton TV beristighfar ya noh. Film action. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Bahan tamu astagfirullah, astagfirullah. Itu kada konsen istighfarnya. Muntung beristighfar hati merenungi dosa dan kesalahan. Nang itu nang efektif. Nang itu tadi nang yursilus sama alaikum midrara wa yumdikum bi amwal wa banin wa yaj'alakum jannat wa yaj'alakum anhara. Istighfaruna yahtaj ila istighfar. Jarsidatun Nabi Adawiyah. Istighfar itu artinya atlubul maghfirah. Aku meminta ampun, memohon, meminta pada Allah Ta'ala ampunan. Nangaran meminta, memohon tuh ada teknik, ada cara. Pian dia minta duit lawan kuitan kada kau beberang. Karena kan minta duit lawan kuitan, duit. Lah kasih kena buka paman pentonya, dipupuh kuitan. Dibari kada. Bincul ya mana? Coba nang bisa merayu tuh na teknik. Pian makin bungas lah. Apalagi mun pian membari ulun duit. Wah, itu bercahaya muhammadnya. 10.000. Cocok pentol situ behemat. Artinya ada cara ketika memohon, sama ketika memohon Allah Ta'ala ampunan. Pertama-tama sadar diri kita ini salah. Jangan merasa bersih. Jangan merasa suci, merasa kita ini zalim pada diri. Merasa kita ini muqassir, syuhudut taksir, selalu memandang kita ini lalai, terbengkalai dalam peribadahan. Khusyuk kada khusyuk dalam ibadah. Ulun ini kurang rigat ya Allah karung dosa. Tapi pian juga nang memberi ampunan nah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ulun minta ampun ya Allah atas dosa mata nang bali lihat kada-kada. Astagfirullah, astagfirullah. Ulun minta ampun dosa telinga mendengar gosip-gosip di kampung-kampung nang pinaramin itu. Astagfirullah, astagfirullah. Ulun minta ampun ya Allah ilat pamuntungan ulun nang kadang memandir orang. Astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah minta ampun batis ulun pernah dibawa tempat nang kada-kada. Bakaraokean dan sebagainya dikawani hapulang plus-plus. Astagfirullah, astagfirullah. Sambil merenung dosa dan menyesali, di situ hanya efektif istighfar. Fanzur ila qouli ta'ala wa yumdikum bi amwal wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di pertemuan yang selanjutnya. Sebelum kita baca doa, sedikit ulun umumkan bahwasanya mohon maaf malam Kamis akan datang. Majelis kita di sini kita liburkan karena di hari Senin itu ulun insyaallah ke Banjarmasin, detik-detik hari-hari menunggu kelahiran anak yang ketiga. Insyaallah dilahirkan di Banjar. Mudah-mudahan lancar, doakan. Oleh karenanya malam Kamis akan datang, kegiatan majelis kita liburkan. Adapun malam Kamis berikutnya kita lihat kayak apa, sudah keluar belum sesuai prediksi atau kada gitu. Kalau belum keluar 2 minggu kita liburkan. Karena dikabari di grup WhatsApp. Wallahu a'lam.